gweld i'n anodd, cadw mewn siâp, adre. Na, fi actually neud yn oreit ar hyn o bryd, diolch. Wyt ti'n gweld eisiau'r gym? A'n fed up o use of tins o baked beans? Wel, sa i di gorfod iwso baked beans, achos mae weights da fi yn y... Can Ben! Ti'n neud popeth yn wrong! Dyma 5 tip gallu ti defnyddio yn y gartref di sicrhau bod ti yn cadw mewn siâp yn ystod lockdown. Rhif 1. Prynwch matching outfit. Mae fe'n bwysig i edrych yn tip-top condition pan chi mas yn yr ardd, y lolfa neu garage. A cofiwch pob un. Mwyaf ddrud. Gore gyd! A merched, os ydych chi gyda power leggings, gwnewch yn siŵr bod chi'n tynnu nhw lan mor bell a sy'n bosib. Hyd yn oed, dos eich pen chi os chi'n gallu. Mae hyn yn sicrhau, pan chi'n posto'r llun neu fideo ar Instagram, bydd pobl yn slagan chi off even mwy. Rhif 2. Cerwch allan o'ch comfort zone. Treino yn synhwyrol. Gofalu ar ôl y corff fel arfer. O'n ni yn lockdown. Cerwch way over the top. 50 rep. Ewch am 500. Ar ôl chi wneud hyn, mae'r corff yn knackered a sy'n rhaid i chi treino am wythnos arall. Rhif 3. Dywedwch celwydd. Mynd mas am run a recordo fe ar Strava. Tip. Hitchhikewch neu gyfyrwch am lift. Falle bydd Mo Farah yn DMs chi nawr os chi digon gloi. Waw! Edrychwch ar y siâp yna! Rhif 4. Bandiau gwrthiant. Chi'n cofio neu slingshot ar eich ffrind gorau chi gyda elastic band? Mae rain just as good. Os ych chi moyn maximum gains, mae rhaid i chi gael un o rain, neu beth yw'r point? Rhif 5. Heriwch eich ffrindiau. Beth am wisgo Crease T tra bod chi upside down? Wow, what a pointless challenge. Neu, beth am y 30-day song challenge sy'n neb actually yn becso am biti? A bobl, cofiwch, os ych chi allan o syniadau, gallwch chi wastod troi i nec yn nominate. Blasus. Felly, ti wedi defnyddio'r 5 tip yma? Sut wyt ti'n teimlo? Absolutely fucking Waw! Amwelliant! Welwn ni chi tro nesa!